Kalaallit Nunaanni pinerluttuliortarnerit ikiliartorput. Sulili suliassarpassuaqarpoq annermik persuttaanerit kinguaassiuutitigullu atornerluinerit eqqarsaatigalugit. Det er svært at være utilfreds, når man ser, at kriminaliteten i Grønland samlet set har været faldende de sidste 10-15 år. Inuugujoq sisamanngornermi februaarip 18-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa nunatsinni pinerlunnikinnerulerpugut. Pinerlunnerimmi ukiuni tallimani kingullerni ikileriangaatsiarsimasut politiit ukiumoortumik nalunaarutaanni uani atuarneqarsinnaavoq. Ukiut tallimat kingulliit qiviaraanni pinerluttulilerinermi inatsimmik unioqqutitsinerit politiinut nalunaarutigineqartut 1000-inik ikileriarsimapput. Tassa 2011-imi 5100 missaanniittut nalunaarutigineqarsimariarlutik siorna 4100 nalunaarutigineqarsimagamik. Sakkortuumittaaq pinerliinerit soorlu toqutsinerit, toqutseriarnerit, persuttaanerillu ukiuni taakkunani nalunaarutigineqartut aamma ikileriarput. Ukiut tallimat matuma siorna 807-simariarlutik siorna 669-inngorsimagamik. Aamma meeqqanut kinguaassiuutitsigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartartut ikileriarsimapput. Ukiut tallimat matuma siorna 75-iusimariarlutik siorna 31 nalunaarutigineqarsimagamik. Ajunngitsumut ingerlavugut. Nunatsinni politimesteri kisitsisinut ullumi saqqummiunneqartunut taama oqaaseqarpoq. Imaanngilarli suna tamarmi maanna ajunngitsoq. Suli suliassarpassuaqarpoq annermik persuttaanerit kinguaassiuutitigullu atornerluisarnerit eqqarsaatigalugit. Politimesterip nalunaarusiaq saqqummertoq pillugu nuannaarnissaminut peqqutissaqarluarpoq. Det er svært at være utilfreds, når man ser, at kriminaliteten i Grønland samlet set Kalaallit Nunaanni pinerluttarnerit ukiut qulit 15-illu kingulliit ikiliartuinnarmata naammagisimarinninngitsoorsinnaanngilanga. Ukiorpassuillu kingumut qiviaraanni aatsaat taama ikitsigilerput. Og derfor så er det ikke så fantastisk mange. Naak nunatsinni Danmarkimut sanilliulluta persuttaanerit nalunaarutigineqartartut inuttussuseq malillugu sisamariaammik amerlanerugaluartut ikileriarsimaneri nuannaarutigisaanut ilaavoq. Det er et problem, og det er et problem, vi skal have gjort noget ved. Ajornartorsiutaavoq, tamannalu iliuuseqarfigisussaavarput. Taamaakkaluartoq persuttaanerit pillugit suliassat ikileriarsimanerat nuannaarutigaara. Ajunngitsumut ingerlavugut. Tassanilu neriuutigaara pinaveersaartitsisut suleqatigut peqatigalugit suliagut iluatsilluarsimasut. Oqaatigineqareersutut kisitsisit siornatigoornit kusanarnerusut saqqummiunneqaraluartut imaanngilaq suna tamarmi aaqqittoq. Meeqqallu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut politiinut suliassanngortinneqartut ukiut tallimat matuma siornatigumut sanilliullugu affaat sinnerlugit ikileriarsimapput. Nu er den opmærksomhed skabt. Eqqumaffigineqarnerulerpoq. Eqqumaffigineqarnerulerneralu ikileriarnerinik peqquteqarsoraara. Politifolk, gode, dårlige anklager, gode, dårlige. Meeqqalli atornerlunneqarsimasut tamarmik politiinut nalunaarutiginninneq ajorput. Taamaattumik ilumut ikiliartornersut qulakkiivinneqarsinnaanngilaq. Jeg må erkende, der er et mørketal. Nalunaarutiginnittoqartannginnera nassuerutigisariaqarpara. Oqaaseqarfigisinnaasakkami tassatuaapput politiinut nalunaarutigineqarsimasut. Nalunaarutigineqarneq ajortut pillugit annertunerusumik ilisimasaqannginnama oqaaseqarsinnaanngilanga. For eksempel, hvem er offer? Taamaattumik meeqqat atornerlunneqartarnerat suli ajornartorsiutaasoq inuiaqatigiillu tamatta suliassaqartugut politiimesteri isumaqarpoq. For eksempel overtrædelser af færdselsloven og måske nogle tyverier og sådan nogle ting. Angallannermi inatsisinik unioqqutitsinerit tillinniarnerit allallu inuiaqatigiinni procenti aalajangersimasup missaani amerlassuseqarsinnaaneri nassuerutigisariaqarparput. Kisianni pinerluttuliornerit ilaat akuersaarneqarsinnaanngillat. Meeqqamillu atornerluineq akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Tele-Postimi pisariillisaaneq pissutigalugu sulisut 11-it soraarsinneqarput. Aammalu sulisut allat 50-it missaat immikkoortortaqarfimmut allamut nuutsinneqarlutik. Mobiltelefoneqarnermut internetteqarnermullu akit qaffasippallaaqaat. Tamannalu iliuuseqarfigisariaqarparput. Tamatumalu ilutigisaanik aningaasaliiffigisassat aningaasassaqartittariaqarpagut. Tele-Postip pisortaanera Christian Reinert Davidsen oqarpoq nangillunilu. Nalunaarasuartaateqarnermik ingerlatitsiviit nunarsuarmi tamarmi allaffissornikkut annikillisaapput. Uagullu soorunami aamma taamaaliortariaqarpugut. Tele-Post siunissami pisariillisaavigiuassavarput. Sulisullu pikkorissorpassuit siunissamik pilersitseqataasussat suli atorfissaqartippagut, Tele-Post nalunaaruteqarluni allappoq. Namminersorlutik Oqartussani suliffiit 600 Nuummiit sinerissamut siammarneqarnissaat borgmesterit pingasuusut, tassa Ole Dorph, Hermann Berthelsen aamma Jørgen Wæver Johansenip marlunngormat siunnersuutigaat. Suliffeqarfinnilu arlaqartuniit uku ilaatigut nuunniarneqarput. Nukissiorfiup qullersaqarfia Paamiunut inissinniarneqarpoq. Royal Greenland Ilulissanut nuussasoq siunnersuutigineqarluni. Allakkerivik Post Tunumut, tassa Tasiilamut nuunnissaa piumasarineqarpoq. Kiisalu Inatsisartut Ombudsmandiat kujammut, tassa Nanortalimmut nuunniarneqarluni. Suliffinnillu nussuinissamut piumasaqarneq ilaatigut tunngaviatigut isumaqatigineqaraluartoq. Taamaattoq suli suliassarpassuaqartoq aamma tikkuarneqarpoq. Maluginiarsiuk kommuninut sisamanut nuunneqassasut. Borgmesterit pingasut suliffinnik nussuinissamik piumasaqarput. Allaffissorneq millisarniarparput, taakkuuku kisiisa eqqartorigut, taamaammat taakkua ikilisarnerisigut aamma sinerissamut nussernerisigut suliffiit taakkua pigerikkagut ingerlatissavagut imaluunniit ikilisarlugit. Nussuinissamullu siunnersuut KANUKOKA-mit tunngaviatigut isumaqatigineqarpoq. Aap. Taanna pissusissamisoorpoq massakkut suliap sukkanerusumik ingerlanneqarnissaa. Taamaattoq borgmesterit piumasaat taama isikkoqartillugu piviusunngornavianngilaq. Immaqa atoqarlugu tulleriiaarinerit tamakkerlugit eqqortinngikkaluarlugit kisianni tunngaviatigut taassuma piviusunngortinneqarnissaanut aqqutissatut taanna atugassaavoq. KANUKOKA-miit aneriarluta Demokraatit siulittaasuannukariarta. Demokraatit qullersaat nalunaarusiamut isummeruminaatsitsivoq. Aappiinngilanga, naamiinngilanga. Nalunaarusiarmi taamatut isikkoqartillugu eqqartugassarpassuaqarpoq. Assigiinngitsunik eqqartugassanik uani ulikkaarpoq. Ilai periarfissaasinnaapput, kisianni ilai periarfissaasinnaanngillat, eqqartorluagassaapput ukua aningaasaqarnikkut aamma naleqartussaagamik. Nalunaarusiamilu piumasaqaateqartumi. Kaagiallinaviannginnami. Amigaateqarsorineqarpoq. Nalunaarusiami amigaatigivarput qanoq aningaasalersorneqarnissaa taavalu qanoq takorluukkersaarutaanersoq suminngaanneernersut. Kommunit Kattuffiannut uteriarutta siulittaasup kommunit paarisani paasisinnaalluarpai. Tassami kommuni qangali susoqarnissaanut utaqqigami. Taavalu taakku suliassat oqaatsit skuffip iluanut ilisaanikuugamata uninngatinneqarlutillu. Taamaattoq siunnersuut sulinermi sakkussatut isigineqarpoq. Tassa una nuna tamakkerlugu pilersaarusiornermut atorneqarnissaanut sakkussatut piukkunnarpoq. Nannut Kujataani innoqarfinnut qaninngoortartut amerliartuinnarput. Ippassaq Tasiusap eqqaani savaateqarfimmi saputini nanoq toquinnarneqartariaqarsimavoq. Ullumilu aamma Nanortalimmi nanoq eqqaavissiortoq toqunneqartariaqarsimalluni. Savaateqarfimmi saputini nanoq savaatillit hiistiutaanik toqutsereerluni nerisoq savaatilinnit toquinnarneqartariaqarsimavoq. Nanortalimmi nanoq eqqaavimmi nerisoq toqunneqareermat Nanortalimmiorpassuit ussagarsimapput. Nanoq saputini toqunneqartoq qimaatinniarneqarsimagaluarpoq. Qimaateriaqqaarakku-una aallaasut atorsinnaasut nannummi imaattoq savap inaaniikkami. Taava meeqqallu ilagalugit qimaateqqaalaariarlugu Hiister nerisimagaajuna takillugu eqqissisimanarinagu. Aamma uumittalligami oqaannaraani. Uuma suleriinnassaagut, appat ikiliartuinnavipput. Appallu eqqissisimaattaalertariaqartut Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Naaja Nathanielsen isumaqarpoq. Appalli piniaqqusaajunnaarnissaat Inatsisartunut ilaasortamit Nikolaj Jeremiassenimit Siumumeersumit akerlilerneqarpoq. Appat piumaneqarluartut februaarip naanissaata tungaanut piniarneqarsinnaapput. Ukiulli qulit eqqissisimatitaanissaat Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqarpoq. Så har vi dataloggeren siddende her. Ilisimatuullu appaqassutsimut ernumassutaat tusarniarneqartariaqartut Inatsisartunut ilaasortaq isumaqarpoq. Jeg mener, vi bliver nødt til at se alvorligt på muligheden for en totalfredning. Appat eqqissisimatitaalernissaanut isuma pimoorullugu periarfissatut isigisariaqarparput. Ilumut ukiut quliussanersut naliliiffigisinnaanngilara, kisianni minnerpaamik appaqassutsip ajunngitsumik inissisimaffeqalernissaata tungaanut. Timmissat illersugaanerat piniagaasarnerallu pillugit nalunaarutip nutarterneqarnissaanut atatillugu tusarniaaneq siorna decembarimi naammassineqarpoq. Akissutillu saqqummiunneqannginnerini nutserneqaleruttorlutik. På latin så hedder den Uria lomvia. Appallu ukiuni qulini eqqissisimatitaanissaat Pinngortitaleriffiup akissumminni siunnersuutigaat. Siunnersuulli akuersaaruminaatsinneqarpoq. Uanga massakkut imaaliinnarlugu. Taanna akuersaarsinnaanngilara ukiuni qulinni eqqissisitsinissamut tunngasoq. Soorunami pingaaruteqarpoq Pinngortitaleriffimmi sulinera, kisianni uanga pingaartippara atuisut ilisimasaat sanileriisillugit taakku oqaloqatigisillugit aaqqiinissaq. Appat piniagaasinnaajunnaarnissaanut siunnersuut piniarnermut ataatsimiititaliami qaqinneqarumaarpoq. Tassunga tunngatillugu ataatsimiititaliami ataatsimiinnissamut tullermut oqaluuseriassanut ilanngullugu, oqaluuserinissaanut ima allatsi piareersarpuara. Appat eqqissisimatitaalluinnarnissaanut siunnersuut piniarnermut naalakkersuisumit akerlilerneqarpoq. Ilaatigut appanik eqqissisimatitsilluinnarnissaq nerisaqarnermut ileqqunut pitsaanngitsumik sunniuteqarnissaa naatsorsuutigineqarnera tunngavilersuutigineqarluni. Tassa meeqqat inuusuttullu ileqquusumik nerineqartartunik soqutigisaarunnissaat ernumassutigineqarluni. Jeg har aldrig nogensinde i et paragraf 37-svar set den her form for argumentation. Kinguaariillumi eqqarsaatigineqartariaqartut Naaja Nathanielsen isumaqarpoq. Jeg synes netop argumentet om, at vores børnebørn også Ernuttagut aamma apatorsinnaanissamut periarfissaqarnissaat aalajangernermut tunngaviliisuusariaqarpoq. Appammi nerisassioriaatsitsinut ilaalluinnarput. Nungoratarsinnaanerilu ernumanartorujussuartut isigaara. Tyrkiami ippassaq qaartartumeerinninnerup kingorna toqutaasut ullumikkut eqqaaniaanneqarput. Toqutaasimasut kinaassuserniarlugit ilaqutaasut Ankarami toqusut inaasa silataanni utaqqipput. Inuit 28 toqutaapput, 61-illu ikiligaallutik. Peqqarniisaarniat saassussinerat akiniarlugu Tyrkiamiut naalakkersuisuisa Irakimi kurderit suliniaqatigiiffiata PKK-p inissisimaffii qaartartunik nakkakaatitsivigaat. Son dönemde cereyan eden Tyrkiami peqqarniisaarniat saassussinerinut kingullernut qisuariaatsigut angusaqarfigullutik aallartereerput. Neticesini vermektedir. Tuluit premierministeriat EU-mi qullersaasut ataatsimiinnissaannut aalajangiisussamut ullumikkut tikippoq. Nunap taassuma EU-mi ilaasortaaneranut piumasaqaatit nutaat tassani akuersissutigineqassapput. If we can get a good deal, I'll take that deal. Tuluit naalagaaffeqatigiiffiat pillugu sorsuppunga. Pitsaasumik isumaqatigiissuteqarsinnaagutta taava taanna tigussavara. Kisianni isumaqatigiissut atsiornavianngilara pisariaqartitagut naammassinngippagut. EU-mi ilaasortaaginnarnissartik tuluit taasissutigissavaat. Tamanna qularnanngitsumik ukioq manna kingusinnerusukkut pissaaq. Ilanngutassiat kulturitsinni pingaaruteqarnerpaat ilaannut tunngassuteqartumik naggasiuteqarfigissavagut. Qilaat, qilaatersornerlu ukiuni kingullerni soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Qaqortumilu qilaatersornermik pikkorissartut suliaminnik tiguartisimalluartut alakkarterpagut. Suliaminnik pimoorussillutik ammuinnaq isigalutik ulappupput. Qilaasiorput. Tassa oktoberngorlunga sanovunga. Pisiarisaraluarakku kisianni massakkut nammineq sanaanik. Misilinneqannginnakku soqutigilermi iluatsikkusunnermi misilippara. Sulisartut Højskoliat Qaqortumilu sunngiffimmi sammisaqartitsiniarnermilu pisortaq suleqatigiillutik qilaasiornermik ilinniartitsisartoq Leif Sundby Immanuelsen tikisissimavaat. Anersaakut nukitinnerulernissarput. Aamma ila højskoleriartarami inuusuttut taamatut nukitinnerulernissartik. Anersaakut aamma anguniarlugu. Taamaammat tulluartikkatsigit aaqqissuupparput. Leif Sundby Immanuelsen qilaasiornermik ilinniartitsisartutut nunatsinni ilisimaneqarpoq. Takusarpara qilaasiamik ineriartornerani qiimmakkiartortullu ittarami. Taannertaa nuannersorujuuvoq aamma højskolertut sanaavik naammassillattaapput. Inuttai assut kiinaa takillugu ilaanni attortinnartarput, nuannaarnera piviusoq takillugu. Qilaasiortut tiguartisimapput. Nuanneqaaq assut imaaternarpoq, ilunngunarpoq, pilerinarnermik imminut peqalernissaq, nammineq sanaaq. Pinnguarisassavara. Pinnguarusuttaqaaq. Immaqa pinnguarisassavara. Katuarlugu ilinniarniartarissavara. Qaqortormiut uku pikkorissartut 12 højskolertut ilinniaraangata ilinniarput. Højskoler ippassaq qilaatiliaminnik naammassinnittarlutik aallartikkamik nuannaartartorujussuupput naammassigaangamik. Tulluusimaartaqaat. Qilaat kulturitsinnut pingaaruteqarluinnartuusorineqarpoq. Ila pingaaruteqaqaaq. Inuiannut allanut nittarsaassinnaallugu uagut aamma peqarlugu qilaamik siulitsinni. Soorlu qamutit qajaq, aamma qilaat. Taakkua pingasut ataatsimik isigalugu kulturitsinnut pingaaruteqartorujuupput pingaartumik ullutsinni digitalip silarsuaata akornanni inuuneqartilluta. Qilaasiortut qilaatersortalernissaat tullinnguuppoq. Angerlarlunga atissamaarpara. Nammineq sanaarigakku. Soorunalimi atissavara atortussiaammat. Qilaatersorneq qulequtigullugu aamma aqagu Qaqortup katersortarfiani unnussiuaartitsisoqassaaq. Arctic Winter Gameseqarnissaanut ullut 16-iinnanngorput. Pissanganarsiartuaarpoq. Pissanganerup saniatigut aaqqissuisut neriuutiginerpaassagunarpaat imaluunniit kissaatigineqarnerpaajussagunarpoq ullut unammiuaarfissat nalaanni aputeqarluarnissaa. Ippassarlu aammalumi ullumi maani Nuummi nittaalaannguarpoq kisiannili annertugisassaanngitsumik. Suli ulluni aggersuni apinerussanersoq Maria Guite Christensenip tassuugu saqqummiutissavaa. Pissanganaq. Tassalu ullumikkut Qanorooq aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.